Alhamdulillah akhirnya lamaran Babe diterima juga sama Mpo Yuni. Yes, jadi juga gue dilamarin. Gue bisa lah, Babe mah dulu bawa truk kontainer, Babe bawa. Nah, emang abang lu kemana? Babe? Kapan? Babe mau ke rumah Yuni. Lamaran Babe, diterima sama Mpo Yuni. Iya. Iya. Ini baru mana nih? Baru ingat kalau abang mau ngelamar. Ya, jadi dong. Iya, mau ngelamar. Lah, kemana nih bocah? Tadi lagi ngelakuin motor, rajin banget. Lah, Babe yang ngelamar kerja di rumah Mpo Yuni deh yang marah-marah. Lah, Nyak. Yang mana? Keluar mulu sih. Ngeliat si Delon nggak? Lah, siapa yang ngeliat orang di dalam? Tadi di sini lagi ngelap motor, ini lapnya nih dibuang nih. Lah iya tuh bocah kemana meratnya? Kayak marah-marah nih kelihatannya bocah nih, kalau lap dibuang, tinggal pergi. Lo kan dia marah-marah? Lah iya kali. Udahlah, udah amat, udah mau nyari dagangan dulu ke pasar lah. Jadi nya mau kemana? Ke pasar nyari dagangan. Siang. Udah ya, dia berangkat dulu. Ya udah. Jangan-jangan ini bocah salah paham nih. Dia pikir Babe mau ngelamar ke Mpo Yuni buat ngelamarin dia kali. Mau jadi bini dia. Lah orang Babe mau ngelamar jadi supir. Siapa yang mau sama lu, Delon? Ambek aja lu gedein. Udah badan lu gedein, ambek lu gedein. Siapa yang doyan sama lu? Hah, bodo amat, gua pusing. Tanggal 2, bulan 2, aye pengen cepet kawin, udah nggak tahan, pengen bekal. Suwe banget. Babe, kirain mah dia mau lamarin buat buah, atau ini buat nama kerja jadi supir. Lah, aye pengen cepet nikah. Ditinggalin sama si Yuna. Yuna pergi ke luar negeri, gak ngomong-ngomong lagi sama gua. Sekarang ya gua mau ngelamar sama Yuni, katanya dia mau ngelamar kerja kaki. Suwe banget. Musim hujan, kehujanan, musim dingin, kedinginan. Berana banget hidup gua. Gila enak banget ngedok baik. Nyambang rayang-rayang kemana-mana no, nyariin si Delon orang ketemu. Gilanya, dah marah-marah mulu. Enak apaan Babe, dikopiin belon, dimasakin juga belon. Perut udah perih banget. Nanti mau udah muter-muter no, udah kehujanan, kepanasan nyariin si Delon. Orang mau ngayap kemana ke sana cariin si Delon. Dari kemana udah pulang? Babe kan udah nyari, nya juga kan habis nyari, emang gak ketemu? Kagak, kalau ketemu ngapain pulang dewek-dewek? Dan bocah ngeselin amat si Delon ya. Udah cari lu cariin. Jadi gak ketemu? Kagak. Ini Babe bagaimana? Cariin lu udah kemana? Kayak udah ngajak orang siapa ke sono. Nah, ilah mana perlu perih banget belum di. Udah urusan perut ntar belakangan, yang penting si Delon lu cari ketemu aja pulang. Babe nyari nih. Entah kalau dia kayak kemarin nanti bagaimana? Kayak kemarin. Aduh, ya udah. Babe nyariin Delon ya. Iya udah sana, cari. Ini ngopi apa gimana? Udah ntar baik belakangan kalau udah pulang baru ngopi. Babe belum makan ini. Udah pergi dulu sono, jalan dulu. Orang apa-apa juga kerjanya dulu. Ya udah dah, lu jalan sono. Berangkat, dia mau nyuci. Ngaget-ngagetin babe aja. Romanya galau bener. Itu dia. Galau emang apaan? Galau tuh yang buat Dina sodok-sodok kelapa. Itu mah galak. Oh itu galak. Ya galau sih anak muda masa kagak tahu anak galau. Orang kata babe disuruh nyari si Delon. Udah 2 hari nggak pulang. Babe bingung mesti nyari kemana ini. Sinya ngomel mulu. Udah mau bantu cari nggak? Udah anterin babe ya. Ya. Boncengin babe ya. Tapi nggak bayar kan? Agak. Babe lagi nggak punya duit. Gratis. Bener. Ayo boncengin. Pelan-pelan. Ya, kira-kira aja sih naik motor. Udah tua. Ya, aku masih di jalan nih. Ya, jalan. Pelan-pelan, Der. Apa, Be? No, si Delon, Be. Mana? Delon di pos. Oh, iya, bentar. Ayo. Lon, pulang ya. Empok lu udah 2 hari marah-marahin babe mulu. Babe domelin mulu gara-gara lu pergi nggak pulang-pulang. Lah ngapain saya pulang juga lah. Tuh lu mah. Bagaimana ini Der? Babe domelin mulu sama nya. Udah jangan marah-marahin saya, biarin saya udah anteng di sini, udah betah di sini. Ah. Jadi penunggu pos ini. No, dia udah masakin pecah oncom. Makan pakai terong ya, Bat. Kesukaan lu. Pulang ya. Tetep aja kalau nggak bikin saya bahagia mah. Ah lu ngapain lagi ngajak-ngajak gua nyuruh pulang ah. Jangan marah-marah aja. Ya, udah apa? Ya inget ding dang dingin. Ding dang dingin. Sekarang kita ada tanteku. Anak apa? Anak apa? Iya, gua ciluk. Wah. Orang pada ngapa sih? Gua ciluk. Wah. Ini pulangin dong ya. Ganteng tak? Ini cepetan pulang. Ngapain sih pulang? Nah, makan yang enak. Tadi lu udah masak pecak oncom ya, Bat ya? Sama jempol gajah. Tuh, jempol gajah. Jempol gajah di sate. Lupa kan makan jempol gajah. Emang kalau lagi ngambek, kalau lagi marah ganteng. Udah gampang, kawin mah tenang. Ntar babe cariin lagi perempuannya yang cakep. Pulangnya boto ya, pulangnya boto ganteng. Nggak mau. Saya udah kemarin sama si Yuna nggak jadi, ditinggal luar negeri. Kemarin ada tuh si Yuni cakep, boto. Kirain mah babe mau ngelamarin buat saya, katanya ngelamar bekerja. Lah, lu salah sangka. Babe mah mau ngelamar kerjaan, dia butuh supir. Babe jadi supir, babe udah nyupirin. Dulunya lagian yang kegeeran. Ya, udah mulai datang ya, ayo pulang. Ayo pulang, boncengin Pak, boncengin. Ayo pulang, ayo dong, ayo. Apa gendong sama babe ya, gendong ya? Enggak, masih bocah gendong. Gendong Bat, gendong Bat. Kegedean. Pulang jadinya ini. Iya pulang. Ayo Bat, ayo Bat, ayo Bat. Aduh pulang ganteng, bodoh. Ini cendanya mana cendanya? Ini motornya kan satu. Udah, babe mah jangan. Udah, buat nyentong aja. Ayo pulang. Ntar kawinnya dong ya. Kawin, kawin. Ayo. Cepetan, Bat. Bawa, Bat. Pelan-pelan, Bat. Pelan-pelan bawanya bonceng ini pelan-pelan mau kawin. Ya, ya, bye-bye ya. Alhamdulillah pulang juga. Capek banget, babe domelin sinya mulu udah 2 hari. Ngomel mulu. Udah biar aja pulang mah. Sebodoh lah. Babe di sini dulu dah. Pusing babe domelin mulu menyak. Dah. Tanggal 2 bulan 2 aye pengen cepet kawin. Udah nggak tahan, pengen begono begitu. Hari Minggu jam 10 anterin dong ke penghulu. Udah nggak sabar, aye pengen cepet nikah. Ya lamarin dong, aye pengen. Action. Pengen cepet. Tumbenan lu rajin banget. Cut. Action. Cut. Oke. Ayo, action. Tumbenan tuh bocah. Dah cut. Kamera roll and action. Mati tuh, mati. Ayo, yang. Coba. Iya bener. Iya berabang. Bener abang. Bener abang. Empok. Oh, iya, kamu. Kan gua empok. Iya, bener. Gua lupa. Iya bener. Iya. Ayo aman.